rangchangni takuktai bukhuksong belai kheno khatung jangnai mangpili kasawi phaikya miya social media ni thurutui oba haikeno nugui dui Biswajit haikoba khorok nei MLA bai Dr. Biswajit borok ni yak baino borok ni phan baino borok ni yapri baino tipra sarong no develop khlainani hnei oro kaisa hati khuluknani haikoba ro tui rnai haikoba ustol rnai hnei miya kok sama baino miya ni bisingono oro start khairka tui kol khurani bagai engke belai kheno wana ma singsabo mangpli obongkha belai kheno tirpra hastewo belai kheno lilak jaknai engai tongkha doi Biswajit no tabok jija mane jita jit khlai laijak borok doi Biswajit no yapri barok laijak tirpra hasini laibuma borok mari khlainai orongkha belai kheno wana ma singsa obongkha Dram Harung handrai kami o Dram Harung no kaisa hati khlainani kwchang Hati kwchang bazar khlainani hnei borok no sai khnarka engke miya sap sap phaikya ro thagari miya to sar Biswajit doctor phayo gatai khorta ba phakya sap phai doctor Biswajit koloi phakya nene sorry MLA Biswajit koloi phakya tam hnei sai klangka borok ko to sawo tui nangka tui nurkha ko tui rkha kol kare tongkha takno gatai khorta phayo ka bo haino bo ko bazar super market ok khainai jaga thikana nai tondi hairo hungko ko tam runa hnei saka light still light nai super umro market set tangir nai haini sapaita obo haita suno cycle norok obo hai cycle mani bagai norok no obo hai rmani bagai norok ni bokhawo bobo hai ma tongkha sungto belai tongthokjaka kebo khatungka belai khan tongthoka doi Biswajit no obo haike oro yapiri barok mani bagai rnani bagai haina belai khan tongthoka belai kheno wana ma singcha o Dram Harungo handra je kamini lukorok no oro sai phalno khaikwa dogan ustol khlainani hinei khatung laimani bising tuino miyani salono Dr. Biswajit kol kai rei rekha tabu oro tuisi phainai kya tuisi phai tongkha tini no complete khlaijaknai engkai chini 12 takar jolani MLA Biswajit char bo phaiye tini phungono taisa visit khlaikya bobo ustolok rnai sedok rnai oro bebak no thung pai je nangmani stick light dogrnani hinei bobo sirai cyclang thangka media ni thruptui engka tabo o kolkanya rok bai sing kok salaino bobo hai ingkha do kisa batha gadise kolkale mani norok bukhon simu start sar belai ke norok kahamnai sing saimano oro pojis puni simni liya tankha pojis puni liya tanani bisingtei singaro 80 foot tai ranja ja tui khlai kalangnai abni bagai singaro kwchang ma thuthu ko sing kolkai kai tong sar emne thaglakna tui oro tui tai thagya sar 25 foot ni bising no mala kya pojin sim mala kya norok 80 foot khainai 80 foot khainai ekdom liya ka hama tabuk te tan ekdom first class te ekdom first class emne sochor mas ro kono tui ram kala bluna ranya sar pha second or belong no liya tong or chai por kan tong iko borok ni oro test khlaimani o hachingcha omok porthom ni na o DTO second third fourth omok 4 ni na haching omok tag running choli tong 4 ni na belai kheno wana ma chingcha orongkha borok test khlaimani je haching bising ni noti khlaiye oba kheno liya je obo last sung tongthana running choli tongmani obo engko mani busuk jorao mani kaham nukjangnai mani kokrok ekdom kuchung hanya aki mang thanai na engke norok je oba hake kaimani norok bobo haima tongkha orto tabo chini Dr. Biswajit haikaba chini 12 takar jolani MLA Biswajit sarbo phaiye ora hati khlainani kolkanyani hnei samani bisingtei nung bobo haima tongkha norok kai kaham nungnai hini sing kha khaita sar ekdom khanangani kai khina norok kai tong tiprasani bagai sar o hatini bagai sing kaham ko kai tini complete nai tai 3 घन्टा rong kon kan sing mal bona manya chung yang bo bo manya ta sar nini bumo bisomoni au chini kolkanya rok bo belai kheno borok khapang khasrangai bebangno khapang khulasa khlaiye khasrangai obo haikino je doi Biswajit samani khuktuino obo haikino khatung khaja khlaiye o Dram Harung chini handrai kamini je hati khlainani hne je wan suglai mani miya Dr. Biswajit cyclang mani bisingono taratari khlaino photafot khlaino action to action khlaino obo haike kol kalai mani tabuk tui phairi ton mani mangpli ka sai phaikya belai
ke wana ma chingcha obongkha jompui bolok bai ke khobjak handrai kami Dram Harungo Hati khlainai obo tipra sarungni develop obo haikino masaya manungya Hati cherai khonai rongno busapoti rongno pori rinani obo haikino oro phalno khulugoi ব্যবসা বাণিজ্য খালাইনানি bagoi yapri kaham barok lajak tipra sarungni thina obo haikino develop khlainani bagoi imangno mukthang khlainani bagoi obo haikino imang nugui tongmani o Dram Harungo tabuk obo develop khlainani chesta khlai tong o Dram Harungno obongkha orongkha kiri koro jaga belaikino kiri koro jaga agini bochor goro belaikino oro sikiri oni khanao nungle tam kok sanai nung o kamini ngai je o phalnok malik ngai tam kok ang to belai khana ham borno khaka ham yapri ma kok ma sawa osin Dram hacham jaga ota sung tui rok belai khana oro man thogia jaga gabo tabo sar doctor Biswajit sar phayoi sungno subakha tui rinani bagai ti kaham ni bagai bo ma ke sungno tai pai phle sungno suba thung ni wan thoi tongkha sung dugan noga koro kaham ke oro khai ri manai tikhe abani bagai ang sar sungno belai khana koyo tai sung oro joto no 10-12 jona dugan roi tongnai sungno set bornan ne target khlaijak sung kaham kono sung boro banijo khai chai thangmana bagai sung obani bagai belai khana ani khatung khaja tai sung tabuk oro dugan rok tanglai tabuk chenglai tonglayo sung tai oro set bot dati khab ngnai engka sung tai oro lai dok bokribla abani bagai dati no ngnani bagai no ang ma sawa sar no sungno subathung ne bufuron simi o planning chengmani obo o planning bufuron simi chengjagai obo haike phat jakang khabo obo to sung to planning to sar to uskangang sar songai malai kha asuk dini sung omai kha tongoi to sung tai unglia ne wan sogoi sung direct media basa oi phano ma sasinai sung bahai kha haike tongoi pusok sinai ne direct no ang nukjagai ma saka agi to omai kha to mumu ting ro kisimisa phalai haino tongja jao engke tabuk to dini borok bangi joton phalai sanai joton kori rok ba phaija bai kha 10-12 jona borok tai phai tongo engka aban bagai ang direct basai ma saka thung iya thung sar songmai malai phano kok sai yang musungkha a kok da hatia ke nung obo haitini kol obo haike kairei Dr Biswajit ni yak bai bini je wan sukmani kotor bai khlai je kol kaimani bisingtei nung bono tam kok sanai sarno ang tai bono belai pai phelai hambai marwa bono tai ko omai ke sungno sungsuba thung tai bo man thung tai khlai man bagai bini bumung bo tongnan bagai sung bono koita haita je tini fungono chini 12 takar jolani MLA chini sar Biswajit kolai bo phai thangka bini bagai bo nung tam kok sanai bono bo ang kaham no masa bo rona hini sawa set roga korok stick light rok ri kalangna rona hini saka bo tini fungo phai hai thangbai pika engka sung oro 10-12 jon borok tongo mugiting phalnai rok bai ako sa phalnai puri phalnai jotono tongo bobo rona hini no sai kalang thango bobo dati no khainani hini chesta sai kalang thango nini bumu ani bumung khato Debbarma nung tam khlai tongoro ang khato mugiting rok phalai tongo dab narikara dab rok phalo ang besrok balok na phalmani ang phalmaka ang cherai phangsin ব্যবসা khlayo agibo engake ang agi Agartala bo phalai dongkha 10-12 bochor engka tabuk ang saka borok oro simi ko khai tong hangkabo ya sung nijini elakar bo develop khanya nango engka ang ora subu phalai tongkha bahai no hnoi ang test khai ma haike khlaika tai borok bo kabung ma phaikya engka gabon bagai nugoi buijoton phaibe kya angka suntai aguli thangai phalan nai oro no phalai chai tong manu chung kabang ma do bele kina bai belakino wana ma singcha khatung jangnai mangpile go ba haikino tipara sarokni oba kino busaboti rokno nog rogo kolo kotor khlainani hnei wan sugui tongmani doctor engineer hnei pori rnani hnei wan sugui imang nugui tongmani oba kino ব্যবসা bani khlaiye oba kino rungno kotor rogo haste rogo kubun haste rogo talangai pori rnani hnei imang nugui tongmani tabuk develop tung snaikya obongkha jompui bolok bai khoi khobjak Dram Harung handrai kami ni je o gana wono root gana wono norok nukhna yang phalnok belakino kelek tanglajak polotin bai khlai sima tonglaikho ngtai koyekdin bisingo no stol roknai oro setungnai street light doknai tai tabuk to tui already se buskango no phaigraka miya samani bisingtui no Dr Biswajit ngnorok mangplik boba hengjaka belaikhano khapang khas sangjngnai tiprasa develop ngnani tabuk thangai tongo o Dram Harungo nai tongnai rokno joto lukorokno jotona hambai khulumka।